tinggal aja lah. Di sini aman kok. Dek, helm ini yang namanya abang mau touring jauh-jauh, Dek. Ke Dumai, ke Pekanbaru, ke Aceh. Nggak mungkin abang tinggaan, Dek. Iya, Bang, iya. Ya, banyak cerita touring yang abang cerita ka Dek mah, Dek. Waktu abang touring ke Aceh mah, Dek, abang angkek tu. Nah, jadi, Dek, jangan malu pergi sama abang. Abang ni nak touring mah, Dek. Dari Sabang sampai Merauke mah, ada banyak kawan bang tu, lah tahu sama abang semua tu. Jadi jangan malu-malu, Dek. Ah, Dek tunggu sini dulu ya. Abang mau pesan dulu. Ah, Dek pesan apa? Coffee latte aja. Iya tu, Dek. Anak touring ni mah, Dek, emang cocok minum kopi, Dek. Biar fokus dia tu kalau touring gitu. Tapi abang mau pesan. Iya, Dek. Cuma gini, Dek, ah. Pitih abang kan habis karena touring kemarin kan. Ah, pakai pitih Dek 100 dulu deh untuk pesannya. Nih. Dek, nanti sisanya untuk abang ya, untuk bayar parkir nanti. Ambil lah, Bang.